To nanglitum pini media akorte atum aphan neliphan nangkarju pon neli nanglitum aphan chorolo. Neli pini Diphu pensi kevang. Ako neli rong ke dak Chekpubang lo. Sitame Diphu dokok ningkan 10, 12 lo, ma non ta rong chevang. Tovar ajoine man to din pen dak Chekpubang arong kedo, laso tovar kehut apak kachethan un-edetlo. Seta pini arni an ta lasonsi vang nang, non ta jo hem asor do, kong-er so-er kadokave tovar nangkechahar lek nangkachitutlo. La Chief Minister Himanta tame development piklo, Karbi Anglong development apar development pu seta to Dongka Diphu pachingthur chot kali. Rong atok ano pusitame monit pinak pu kedam ni, school kedam kevang, dukandari kedam pu seta non ason jo. Tovar kanglit kangther kecham keche, non apot barikha chala ko-an nelitum kesung. Non ta pini ta jo rat pen rong isi thurpak dak rong asor kam keklem. Lasi ne ahin pen choningri abang ke la council akethe keding atum aphan prapjin pen laso tovar abang black topping nangsemar pitha pusi ne kachoningri nangtum. Chok pen nangli labangso tovar aphan ajoine kam nangchepaduk, la-an kam nangchepadukdun. Kedamtang MAC election aphrang, la MC election aphrang nangkechak tekang ateng pen non pu-an ta alanglitum aphan, nanglitum arat aphan nangchepaplengpi lapuson nangthekthang nat avepin lang ma? Avepin lang sir. Lasi non kephu nangji ke la. Lalo la tovar. Tovar MAC arni aphan anchotlo sir. Tovar abang ke longvek nangpo la non. Election si aphrang abang si tovar abang nangpi nangpo. Lasi nangchodingridunlo sir atum. Lasi neli ta. Sudah ta kedam kevang ta saba kejoi dopo. Lasi neli ta pini ta oso chevek lapen seta ladak tovar methang ke MAC arni aphan si choklemdun nangkok lo jo. Oso chevek pen seta. Nangcherap nangchetudunlo, jakong nangpidunlo, anke kelang ajakong dolo, nanglang nangpo pu abang lo sir atum. La non MAC election haidet pen alangli Headsing Rongphar ladak vangve lang, laso rong lo chevangvepin lang mai pho. Vangvepin lang sir. Vangve, theklongle. Vangji pon pu kachonghong lok si non pu-an ta. Vangve den. Chepani methang si klem ponbomlo. Non damtang an ta methang si chobonai ponbomlo. Chepaningding pen non vang lang mane pulok. Lasi pini nanglitum aphan choningridunlo. Non le election aphrang jongsi vanglo mesenlo, nangchoningridunlo pop lo. Lasi election aphrang jongsi nanglele pote nelitum ke non nangkeleji aphan ta nelitum ke vote ta nangjok hekthelo sir. Laso ateng jongsi nangtum nanglang ponpe, nangjinso ponpe pulote. Oh, ili ke chok khadunlo. Nelitum ta ko-an ne kedo kedam jongsi, aseng ahan ta churi nangkok, chojor cholang nangkok. Keduk det arong lasi. Chojor nangkok, pini luthe kachopon ta pavengdunpo. Laso dak nangkahor nangji keduk, ko-an ne keduk, aseng ahan chovan aphan ta. Vejang ason ke kahor nangkok an an ne. Neli abang ke arong kamra pilo seta chepaningding si mantu pen ne neli matam pavengdunver abang lo. Neli ke neli osomar non porhe bom nang. Sang ta tin kanghor pon nang, thengbo kanghor pon nang. Neli ke non pu ta ning oi ra chiru ta chiru tung ra lo. Neli ta nanglang pon iknoi, nanghon nangjinso pon ikra la, nelitum Chekpubang Amlong atovar abang kenenoi nangpi pon nangpo la anchotlo sir, nanglitum aphan nangchoningridun ke. Nanglitum ladak Chekpubang pen ha main road an paleji aphan kilometer an akahelo dolo? Kilometer 2, kilometer 1 ke do, 2 dokai lang sir. Kilometer 2 dokai lang. Sose la. Amatsi siksa olo kedo kedamji aphan abang jo. Anke aseng atheng pine chojor pon seta ko-an ne kasiksak nelitum ikeng pen ko-an ne kanghor pon nang. Kedo kedamji aphan siksak piklo. Atum, media atum ladak Amlong havar mate Amlong arat atum akesung akeklem kedam along nanglitum kevang pen nangkahumri thek apotsi jasemet nanglitum aphansi akero pi paphranglo. Lapen ke kopi apotsi nelitum dak keklem nangkok, lake nanglitum ta chinilo lapen kadokave rat atum sitame pini arni an ke aning kasiksaklo. Athema nelitum ladak keso ke-un-e punon lapen kadokave akam sitame Chekpubang pen Amlong an kedamji aphan amethang methang ahem gari do pu sitame alanglitum chepon un-e. La tovar pi along ene le ladak birui titi kelo. Athema ladak gari ke aphi alam lo, keng pen dam anta un-e, chelong chainong dam atovar memulang, nanglitum sitame non theklonglo. Sitame election apor lo nangkelelo pulote alanglitum arleng kethe mate recho kemanji atum abangke vangbom, campaign ta vanbom. Lasi pini arni ke alanglitum kevang pen kachetherak nangpo ladak ho. Athema non kedamtang MAC election Headsing Rongphar ta alangliphan lasi neli kaita puver. Ahok alam ningjelo pulote monit atum kachesorsa ason mandet. Sitame neli ke ahok alamsi ningjepo. Alangli campaign kevang ahut, MAC haihe ko ladak rong along vanglo, sitame Amlong arat aphan kopilo pu. Amlong arat atum arjudunlo. Nangli hailo pulote nelitum aphan kopisi nangkepipon mate nangkerap chengpo sar pu arjudunlo. Neli ke hailo pulote black topping atovar dak Amlong pen Berong an lapen Amlong pen Chekhobang tu Longpai chete, kacheleng atovar ke black topping nangkuri pilapo lapen kejun alang avarsai an nangpidetpo pu. Sitame pini arni anta thangnat ta avelang ladak. Komane keso, Karbi atum katherak nai ke kopilo pulote so-arlo atum akeso. Oso amahang apethekji aphan. Sitame nelitum non ke kopilo pulote ambulance kevang ke aphi alamlo. Rong pen dak main road an, pe ju ja e pen la oso amahang apethekji ani mate angjir atum aphan, charchong ponsi ha main road an pon nangji. Athe lake theklor alamlo non lake. Kapachobai kalilo ahoklo. Lasi alanglitum lasonsi pachobai bom alang pulote ladak Amlong ahavar mate Amlong PS along ke mo non phi non ephrang evangji anke, kejok alang puke matha nangnelo. Lapen alanglitum amethangsi lake kachepaklanglo angthek. Non ephrang ke nelitum ke hai sita nangchobaidet, nangchobaidet, nangchobaidet iti apot. Non ephrang ke nelitum aphan ke nangpehai nangnelo pu isi angthek. Amethang atumsi kachepaklanglo pusi nelitum Amlong arat atum pen mate Chekhobang kadokave pangrumpet pen nelitum kethandun alam ke lahelo. Itum kachiningri ponji lapenlo la non election aphrang jongsi laso atovar nangpichun thekthe pulo tangte nelitum ke vote sita pi thekthedetpo, palo. Amlong arat pen. Amlong arat pen anke Amlong Chekhobang arat ke. Athe netum kachonghong he kalilo. Lapen netum le kechokche kali, alangtumsi kechokche, netum ke first division pehai-etlo, boy field sita netum aphan nangkephlak, lasonlo jo. First division kehai pen alanglitum nahok klemkle aphrang ladaksi hayat puno nanglang aphrang ni. Bonseta nangkelang aphrang ke aphi alamlo ha birmai ne tang ha Ronghang song atovar ta bonai pi-etlo seta dak. Pi apotsi nangbonairelo. Lake nelitum aphan nangkephlak kalite blacklist nangkebi ma pusonsi nelitum dak, Chekhobang lapen Amlong arat ke nelitum kachematha mane ning honduk dokoklo. Lasi non la election aphrang jongsi laso atovar nangbonai ne pulote nelitum ke vote abang ke pi thekthedetpo, lasi kachiningri dunle thotlo. Laso atovar non la election aphrang nangkapechunji aphansi, akehai Rupsing Teron lapen akehai Headsing Rongphar anta chiningri dunthulo. Vote ke aphi alamlo, la campaign kevanglo pulote kephlunglo pu abanglo, non nelitum a-decision abang ke. Vote kipi abang ke aphi alamlo. Kevanglo pulote kephlunglo. Lahelo. Nelitum la Chekhobang mate Amlong arat atum, aning kesiksaklo non abang ke. Athema mohet alangli ta pu-etlo, ladak nelitum ning keding ong-ong lisi. Ni. Nanglitum sitame non theklonglo ke. Nelitum ladak Amlong arat mate Chekhobang arat aning keding ding ong lisi. Nelitum la-an achepiduk, alanglitum alam chak ateng pen pini arni anta thangnat ta avedet apot ke nelitum, kinremlo, alanglitum arleng athe atum aphan sitame.